Bayangkan, sebuah rumah kecil di pinggir kota, dikelilingi pohon-pohon rindang yang daunnya bergoyang pelan. Ditiup angin sore yang sepoi-sepoi. Di dalamnya, aku berdiri di dapur, memegang pisau dengan tangan yang sedikit gemetar. Cahaya matahari sore masuk perlahan dari jendela kecil di atas wastafel, memantul di bilah pisau yang aku pegang, menciptakan kilatan kecil yang seolah menyindirku tanpa suara. Aku memotong wortel dengan gerakan mekanis potong, potong, potong seperti mesin yang gak punya perasaan. Tapi di dalam dadaku ada badai yang bergolak. Meski wajahku masih tenang seperti biasa, suara drum terdengar samar dari garasi. Ketukan ritmis yang dulu aku anggap biasa saja, cuma hobi suamiku, Rian, drummer sebuah band kecil yang katanya nggak serius. Aku selalu percaya padanya. Selalu. Setiap malam dia pulang dari latihan, dia bilang, "Say, aku cuma main drum buat seneng-seneng, nggak lebih dari itu." Dan aku mengangguk, tersenyum, lalu balik masak atau nyanyi lagu lama yang kami suka bareng. Kadang dia duduk di meja makan, stick drumnya diputer-puter di tangan, cerita tentang lagu baru yang dia coba, atau ketawa kecil pas aku salah nyanyi lirik. Aku pikir hidupku sempurna, suami yang sayang, rumah kecil yang hangat, dan sahabat yang selalu ada. Tapi hari ini, semua keyakinanku berubah jadi debu. Dari garasi, aku dengar tawa. Tawa yang hangat, tawa yang familiar, tawa yang dulu sering mengisi hari-hariku saat aku masih punya sahabat sejati. Itu suara Lia, sahabatku sejak SMA. Lia, vokalis band Rian, orang yang membawaku bertemu cinta pertamaku, dan ternyata orang yang juga merenggutnya dariku tanpa aku sadari. Ironis, bukan? Aku menggenggam pisau lebih erat. Nggak sadar kalau tanganku gemetar hebat sampai wortel jatuh ke meja. Aku coba tarik napas dalam, tapi udara rasanya nggak mau masuk. Seperti ada batu besar yang ngalangin paru-paruku. Aku ingat pertama kali bertemu Rian. Itu di kafe kecil dekat sekolah, tempat yang dindingnya penuh coretan mural berwarna-warni. Mejanya sedikit lengket karena tumpahan kopi yang gak pernah dibersihin benar-benar. Dan bau roti panggang selalu nyanyi di udara. Aku dan Lia duduk di sudut, berbagi segelas es teh yang dinginnya bikin gigi ngilu, tapi kami tetap ketawa. Kami masih pakai seragam abu-abu. Rambutku dikuncir kuda yang udah agak lelet karena seharian di kelas. Sementara rambut Lia yang panjang dibiarkan tergerai, bergoyang setiap kali dia ketawa atau cerita tentang mimpinya jadi penyanyi. Pintu kafe berderi terbuka dan Rian masuk. Tangannya memegang stick drum yang ujungnya udah sedikit retak. Rambutnya basah keringat, senyumnya malu-malu tapi penuh pesona yang bikin aku gak bisa ngelupain. "Ini Rian, drummer bandku. Keren kan?" kata Lia waktu itu. Matanya berbinar seperti bintang di malam cerah. Penuh semangat yang aku pikir cuma antusiasme biasa. Aku cuma tersenyum, mengangguk kecil, nggak curiga apa-apa. Aku pikir mereka cuma temen band, dua orang yang nyanyi bareng di garasi, atau panggung kecil yang cuma ditonton belasan orang. Aku nggak pernah terpikir kalau di balik binar mata Lia ada sesuatu yang dia sembunyikan dari aku selama ini. Hari-hari setelah itu berlalu seperti mimpi indah yang gak mau berhenti. Rian mulai sering datang ke kafe bareng kami, bawa stick drumnya yang udah usang, cerita tentang lagu-lagu yang dia suka, ketawa bareng aku sama Lia. Aku mulai suka sama dia. Cara dia nyanyi pelan sambil mukul meja pakai stick drum, nadanya fals tapi bikin aku ketawa. Atau cara dia ngeliatin aku pas aku cerita tentang hariku di sekolah, matanya penuh perhatian. Lia selalu ada di sana, nyanyi bareng Rian, bantu aku kasih saran buat nyanyi lagu cinta ke dia. "Lo harus bilang Rian, aku suka sama lo," kata Lia suatu hari sambil nyanyi lirik lagu yang dia bikin sendiri. Suaranya merdu banget. Aku malu, pipiku panas, tapi akhirnya aku ngaku. Dan Rian bilang dia juga suka sama aku. Kami pacaran.
Dan Lia jadi saksi pertama yang tepuk tangan pas kami resmi jadian di kafe itu. Di bawah lampu kuning yang kedip-kedip. Aku pikir, ini persahabatan yang sempurna. Aku, Rian, dan Lia. 3 orang yang saling dukung. Yang nyanyi bareng, ketawa bareng, dan janji bakal selalu ada buat satu sama lain. Tapi sekarang, di dapur ini, semua kenangan itu terasa seperti leletan pisau. Aku taruh pisau di meja. Tanganku masih gemetar. Nggak bisa berhenti. Beberapa jam lalu, aku nggak sengaja buka ponsel Rian. Dia lupa logout dari aplikasi chatnya setelah pulang latihan tadi siang. Aku, dengan rasa penasaran yang nggak bisa aku tahan, buka pesan itu, pikir mungkin cuma urusan band atau teman biasa. Tapi di layar, aku lihat kata-kata yang bikin dunia aku berhenti. Lia, aku kangen banget sama kamu. Pulang latihan cepet ya. Aku baca lagi dan lagi, berharap mataku salah lihat. Berharap ini cuma mimpi buruk yang bakal hilang. Pas aku bangun dengan keringat dingin, tapi enggak, kata-kata itu nyata. Terpampang jelas, dan setiap hurufnya seperti jarum yang nusuk aku sampai ke tulang. Aku melangkah ke garasi. Kakiku berat kayak nenteng beban 1000 kilo. Setiap langkah bikin lantai kayu tua di rumah ini berderit pelan. Pintu garasi terbuka lebar sekarang. Dan aku dengar Lia nyanyi dengan suara yang merdu banget. Jantungku berdetak hanya untukmu. Lirik itu menggantung di udara. Nadanya lembut, penuh perasaan. Kayak lagu yang dia bikin khusus buat seseorang. Rian mukul drum dengan ritme yang pas. Tatapan lembut ke arah Lia. Senyum kecil di bibirnya. Tatapan yang dulu aku pikir cuma buat aku di malam-malam. Kami duduk berdua di teras, ngeliat bintang sambil cerita tentang hari esok. Aku berdiri di pintu, gak terlihat oleh mereka. Rasanya seperti aku cuma bayangan, hantu yang gak lagi punya tempat di hidup mereka. Aku nekat masuk, berusaha tersenyum meski dadaku sesak. Kayak ada yang ngeganjel di tenggorokan, bikin aku susah napas. Lia, kok lagunya dalam banget hari ini? Buat siapa? Tanyaku. Suaraku pura-pura santai, tapi aku tahu nada itu goyah, kayak daun yang mau jatuh dari pohon. Lia tertawa canggung, rambutnya yang panjang bergoyang. Dia gelengkan kepala. Biasa aja, latihan buat gigs minggu depan, katanya. Tapi matanya gak berani ketemu sama mataku, malah ngeliat ke lantai garasi yang penuh debu. Rian melirik Lia, lalu ke aku. Iya, sayurannya udah dipotong belum, katanya. Suaranya datar, kayak nggak ada apa-apa. Aku cuma bisa balik ke dapur. Langkahku cepet, air mataku tertahan di pelupuk. Nggak mau mereka lihat aku lemah. Sayuran. Dia pikir aku cuma istri yang masak, bukan yang bisa ngerasa hancur kayak gini. Aku tutup pintu dapur. Bersandar di situ, tanganku nutupin muka. Akhirnya air mataku jatuh, membasahi lantai ubin yang dingin. Malam itu, aku gak bisa tidur. Rian pulang dari latihan, bau keringat dan semangat band masih melekat di kaos hitamnya yang lusuh. Dia masuk, taruh stick drum di meja kecil dekat pintu, dan nyanyi pelan lagu yang tadi mereka latihan. Aku duduk di sofa, ponselnya di tanganku, layar masih nyala, menunjukkan pesan itu. Aku tarik napas dalam, nyalain lampu meja yang cahayanya kuning pucat, dan bilang, Rian, kita perlu ngomong tentang Lia. Dia berhenti nyanyi, matanya membesar, wajahnya pucat seketika. Lia, ada apa sama dia? Tanyanya, suaranya goyah, kayak orang yang ketahuan nyolong. Aku angkat ponselnya, tunjukin pesan itu. Aku baca ini. Aku kangen banget sama kamu. Itu apa? Kataku. Suaraku datar. Tapi di dalam, aku pengen teriak. Dia gelagapan. Tangannya nyari sesuatu buat dipegang. Akhirnya cuma ngegenggam udara. Itu cuma bercanda, Say. Kamu salah paham, katanya. Tapi kata-katanya kosong. Nggak ada kekuatan di dalamnya. Kayak angin yang cuma lelet-lelet jalannya. Aku nggak bisa nahan lagi. Bercanda.
Aku istri kamu, Rian. Aku sahabat Lia. Kalian tega banget, teriakku. Suaraku pecah, tanganku gemetar hebat, sampai ponselnya jatuh ke lantai. Bunyinya kecil, tapi bikin suasana tambah hening. Dia cuma menunduk, rambutnya yang basah keringat nutupin matanya. Say, aku nggak tahu gimana jelasinnya. Aku salah, katanya pelan. Hampir nggak kedengeran. Aku berdiri, menatap dia yang sekarang kayak orang asing. Salah, kata itu nggak cukup buat perbaiki apa yang udah kamu robek dari aku, kataku. Suaraku dingin, lalu aku masuk kamar, kunci pintu, dan duduk di lantai. Nangis tanpa suara sampai pagi datang perlahan. Hari-hari berikutnya terasa seperti neraka yang sunyi. Aku cuma bisa pura-pura normal masak nasi, nyapu lantai, nyanyi lagu lama yang dulu aku suka. Tapi semuanya hambar, kayak makan tanpa garam. Aku putuskan ketemu Lia. Gak bisa nahan pertanyaan yang nyanyi di kepalaku kayak lagu yang gak berhenti muter. Kami janjian di kafe yang sama, tempat kami dulu ketawa bareng sampai perut sakit. Dia duduk di sudut, pakai jaket jeans yang kebesaran. Rambutnya diikat asal, tapi dia tetap cantik. Tetap Lia yang aku kenal sejak kami masih takut sama guru matematika. Aku duduk di depannya, tanganku dingin. Meski aku genggam cangkir kopi panas, aku gak ngerasa hangat apa-apa. Lia, aku tahu semuanya. Kenapa kamu lakuin ini ke aku? Tanyaku. Suaraku datar, tapi di dalam aku pengen teriak sampai tenggorokan sakit. Dia diam sejenak, matanya menatap cangkirnya. Uap kopi naik pelan di udara, lalu akhirnya dia ngeliatin aku. Aku gak nyangka bakal jadi gini. Aku cinta sama Rian, katanya. Suaranya pelan tapi tegas. Aku tertawa pahit. Nadaku naik tanpa sadar. Cinta, kamu sahabatku. Lia, kamu yang bilang aku harus pacaran sama dia. Kamu yang bantu aku nulis surat cinta buat dia di buku tulis yang sampulnya gambar bunga. Dia menunduk, tangannya gelisah memainkan sendok kopi. Bunyi kecilnya ketemu cangkir bikin suasana tambah tegang. Aku gak bisa bohong lagi. Setiap dia main drum, aku ngerasa dia nyanyi buat aku. Setiap ketukan itu, aku ngerasa dia milih aku, bukan kamu, katanya. Dan aku cuma bisa diam. Ngerasa seperti ada tangan yang meremas jantungku sampai hancur jadi serpihan kecil. Aku berdiri, ninggalin kopi yang bahkan belum aku minum, dan keluar dari kafe. Angin sore nyanyi lagu sendu di telingaku. Bawa daun kering yang jatuh dari pohon di trotoar. Saat aku pulang, aku lihat Rian di garasi, sendirian, mukul drum dengan gerakan yang gak fokus, kayak orang yang bingung sama pikirannya sendiri. Aku masuk, berdiri di depannya, dan dia berhenti main. Say, aku salah. Aku gak mau kehilangan kamu, katanya. Matanya merah, kayak habis nangis, suaranya serak. Aku cuma geleng kepala. Aku juga gak mau kehilangan kamu, Rian. Tapi, aku gak bisa pura-pura gak lihat apa yang udah kamu lakuin sama Lia, kataku. Nadaku pelan, tapi penuh beban. Dia berdiri, nyoba pegang tanganku, tapi aku mundur selangkah. Aku janji bakal akhiri sama Lia. Aku pilih kamu, katanya. Tapi aku tahu, kata-kata itu cuma angin yang lelet jalannya. Nggak bakal sampai kemana-mana. Aku cuma ngeliatin dia, nggak bilang apa-apa. Malam itu, aku packing baju. Kamera tua yang dulu aku pakai buat foto bareng Rian dan Lia, aku taruh di atas meja. Nggak aku bawa. Rasanya terlalu berat buat dibawa ke hidup baru. Rian masuk, panik lihat tasku di lantai, kaos dan buku berserakan di sampingnya. Say, kamu mau kemana? Kita bisa bicara lagi, katanya. Suaranya memohon, tangannya gemetar. Aku gak mau jadi penutup mata kalian. Aku pergi, Rian, jawabku dingin, gak ngeliatin dia, fokus ke tas yang aku rapihin. Dia mendekat. Aku janji, Say,
Aku pilih kamu. Aku menatapnya lama. Matanya penuh air mata. Pipinya basah. Tapi aku tahu hatinya udah milih Lia sejak lama. Mungkin sejak mereka nyanyi bareng di garasi pertama kali. Aku ambil tas, melangkah keluar, meninggalkan rumah yang dulu penuh kenangan tawa, lagu, dan janji yang ternyata kosong. Angin malam menyapu wajahku. Dingin, tapi bikin aku ngerasa hidup lagi. Hari-hari setelah itu berat. Kayak langkahku ditarik ke bawah sama lumpur yang lengket. Aku pindah ke apartemen kecil di ujung kota, tempat yang jendelanya menghadap ke jalan raya yang sibuk. Bunyi klakson dan motor ngebut jadi temanku tiap malam. Aku coba mulai lagi beli buku murah dari toko bekas, tanam bunga kecil di pot yang aku cat sendiri, nyanyi lagu yang aku bikin di kepala. Suatu sore, aku duduk di taman dekat apartemen. Bangku kayunya dingin, angin berhembus pelan, bawa daun kering berputar di kakiku. Aku kehilangan suami dan sahabat dalam satu waktu. Tapi di tengah reruntuhan itu, aku nemuin sesuatu diriku sendiri yang ternyata masih bisa berdiri meski kaki ini goyah. Aku tersenyum kecil. Nggak yakin apa yang bakal terjadi besok. Tapi yang aku tahu, aku nggak akan lagi percaya begitu saja. Kadang, pengkhianatan adalah cara hidup buat ajarin kita berdiri sendiri. Buat bikin kita lihat siapa kita sebenarnya. Angin terus nyanyi, pelan dan sendu. Dan aku duduk di bawah pohon besar. Matahari terbenam di kejauhan. Warnanya merah tua. Seperti luka yang pelan-pelan sembuh, jadi bekas yang kuat. Aku ingat pertama kali Lia bilang dia mau bikin band. Kami duduk di tangga belakang sekolah. Seragam abu-abunya udah kotor debu. Buku pelajaran numpuk di samping, tapi nggak kami buka. Aku mau jadi penyanyi terkenal, katanya. Matanya ngeliat ke langit yang biru banget. Tangannya ngegambar mikrofon di udara. Aku cuma ketawa. Lo nyanyi aja falsely, goda aku. Tapi dia nggak marah. Malah nyanyi lagu pop yang lagi hits waktu itu. Suaranya keras sampai burung di pohon pada kabur. Aku tepuk tangan, pura-pura jadi penonton. Dan kami ketawa bareng. Hari itu, aku pikir Lia cuma bercanda soal band. Tapi minggu depannya, dia datang ke rumah, bawa kertas penuh lirik lagu yang dia tulis pakai pulpen biru. Tintanya beleberan di tangannya. Aku serius. Lo harus ikut, lo bisa main gitar, katanya. Matanya penuh semangat. Aku geleng-geleng, aku cuma bisa petik lagu anak-anak, Li. Tapi dia nggak nyerah. Narik aku ke garasi rumahnya. Di sana udah ada 2 temen lain. Cowok culun yang bilang dia bisa main bass, sama cewek pendiam yang bawa keyboard kecil. Kami latihan, nyanyi lagu yang nadanya ngaco, ketawa sampai sakit perut. Band itu gak pernah jadi beneran. Cuma main sekali di acara sekolah. Tapi itu pertama kalinya aku lihat Lia berdiri di depan mikrofon, nyanyi dengan mata tertutup, kayak dia beneran jadi bintang. Aku tepuk tangan paling keras. Bangga banget sama sahabatku. Aku gak tahu kalau bertahun-tahun kemudian, mikrofon yang sama bakal nyanyi lagu cinta buat suamiku, bukan buat panggung. Waktu aku sama Rian pacaran, Lia jadi penutur cerita terbaik kami. Dia yang cerita ke temen-temen tentang pertama kali Rian ngajak aku nonton, malah salah masuk studio gara-gara nervous. Rian berdiri di depan pintu bioskop, tangannya penuh keringat, terus bilang, kita masuk ya." Tapi malah masuk ruangan kosong, katanya sambil ketawa. Dan aku cuma nutup muka, malu. Rian cuma nyengir. Stick drumnya diputer-puter di tangan. "Aku kan drummer, bukan navigator," katanya. Dan kami bertiga ketawa sampai kafe sebelah pada ngeliatin. Aku pikir saat itu semuanya murni. Aku sama Rian akhirnya nikah setelah 3 tahun pacaran. Pernikahan kecil di halaman rumah, cuma keluarga sama temen deket yang datang. Lia jadi bridesmaid, pakai gaun biru muda yang dia benci. "Ini gaun jelek banget, aku kayak tenda," keluhnya sambil narik-narik kainnya. Tapi dia tetap berdiri di sampingku, pegang bunga, senyum ke aku pas aku bilang I do ke Rian. Malam itu, dia nyanyi lagu buat kami.
Suaranya lembut, bikin tamu pada diam dengerin. Aku pegang tangan Rian, ngerasa bahagia banget. Gak tahu kalau lagu itu mungkin awal dari semuanya. Tahun pertama pernikahan, kami bahagia. Rian kerja di kantor pagi, pulang sore, terus latihan band di garasi sampai malam. Aku masak, duduk di meja makan, dengerin dia cerita tentang lagu baru. Kadang aku bawa teh ke garasi, duduk di kursi plastik tua, lihat dia mukul drum sama Lia nyanyi. Kalian bakal terkenal, kataku, dan mereka ketawa, bilang ini cuma hobi, nggak lebih. Tapi lama-lama, aku sadar Rian pulang makin malam. Latihan sampai jam berapa? Tanyaku suatu malam. Dia cuma bilang, agak lama sih, lagunya susah. Aku percaya, nggak curiga apa-apa. Lia juga mulai sering datang ke rumah, bawa kertas lirik, duduk di sofa sama Rian, bisik-bisik tentang nada yang pas. Aku pikir itu biasa. Sahabatku sama suamiku lagi bikin musik bareng. Aku malah seneng bikin kopi buat mereka, duduk bareng, dengerin mereka nyanyi. Aku nggak lihat tatapan Rian ke Lia yang beda. Nggak denger bisikan yang lebih dari cuma urusan lagu. Sampai hari ini, pisau di tanganku berhenti bergerak. Aku taruh di meja, napasku cepet, jantungku berdebar kencang. Aku baru buka ponsel Rian tadi siang. Cuma iseng, pikir nggak ada apa-apa. Dia mandi, ponselnya nyanyi di meja. Bunyi notifikasi kecil. Aku buka, lihat nama Lia di atas, dan pesan itu muncul. Lia, aku kangen banget sama kamu. Pulang latihan cepet ya. Aku ngerasa dunia berhenti. Kakiku lelet, tanganku dingin, kayak darahku berhenti ngalir. Aku baca lagi, dan lagi, berharap itu cuma salah baca. Tapi kata-kata itu nyata, tajam. Aku ingat malam sebelumnya. Rian pulang jam 1. Bilang latihan lama gara-gara sound buruk. Aku cuma ngangguk. Bikin teh, tanya, Lia baik-baik aja? Dia bilang, iya, dia capek. Aku gak curiga, malah kasihan sama Lia. Pikir dia kecapean nyanyi. Tapi sekarang, aku tahu itu bukan capek biasa. Aku berdiri, langkahku goyah. Ponselnya aku genggam erat. Aku ke garasi, pintunya terbuka. Suara drum sama nyanyian Lia, nyanyi bareng, harmoni yang dulu aku suka, sekarang bikin aku mau muntah. Aku berdiri di pintu, lihat mereka. Lia nyanyi, jantungku berdetak hanya untukmu. Matanya ke Rian, senyumnya kecil, dan Rian bales tatapan itu. Tangannya mukul drum pelan, kayak lagu buat mereka berdua. Aku masuk, pura-pura santai. Lia, kok lagunya dalam banget hari ini? Buat siapa? Lia ketawa canggung. Biasa aja, latihan buat gigs. Rian bilang, sayurannya udah dipotong belum? Aku balik ke dapur. Pintu aku tutup. Air mataku jatuh. Malam itu, aku duduk di sofa, tunggu Rian pulang. Dia masuk, nyanyi pelan. Aku bilang, Rian, kita perlu ngomong tentang Lia. Dia berhenti, wajahnya pucet. Lia, ada apa? Aku tunjukin pesan itu. Ini apa? Dia gelagapan. Itu cuma bercanda. Aku teriak. Bercanda? Aku istri kamu, Rian. Dia cuma bilang, aku salah. Dan aku masuk kamar, kunci pintu, nangis sampai pagi. Hari-hari berikutnya, aku pura-pura biasa. Masak, nyapu, tapi hati aku kosong. Kayak rumah ini. Aku putuskan ketemu Lia, pengen denger dari dia langsung. Di kafe, dia duduk, pakai jaket jeans. Aku tanya, kenapa kamu lakuin ini? Dia bilang, aku cinta sama Rian. Aku ketawa pahit. Kamu sahabatku, Lia. Dia jawab, setiap dia main drum, aku ngerasa dia buat aku. Aku berdiri, pergi. Angin sore bawa aku jauh dari kata-katanya. Aku pulang dari kafe. Langkahku lelet, kayak gak mau cepet sampai rumah. Angin sore bawa bau bunga dari taman tetangga. Tapi aku gak ngerasa apa-apa.
Cuma hampa di kepalaku. Kata-kata Lia muter kayak piringan rusak. Aku cinta sama Rian, katanya. Dan aku gak bisa hapus suaranya dari pikiran. Meski aku coba tutup telinga. Aku buka pintu rumah. Sepi. Rian belum pulang. Mungkin masih di garasi sama drumnya. Atau sama Lia. Aku gak tahu. Dan aku gak mau tahu lagi. Gak sanggup. Aku duduk di sofa. Lihat foto pernikahan kami di dinding. Senyumku sama Rian. Lia di samping. Pegang bunga. Aku ngerasa bodoh. Gak lihat apa-apa sebelumnya. Gak sadar. Aku ambil ponsel. Buka chat teman lama. Nita. Nit, aku butuh ngomong. Tulisku. Tanganku gemetar. Aku gak tahu mau cerita apa. Tapi aku gak kuat sendirian lagi. Nita balas cepet. Ada apa, Say? Lo baik-baik aja. Aku cuma ketik Rian sama Lia. Dan aku hapus. Gak jadi kirim. Malu. Takut dia nilai aku lemah atau cengeng. Aku taruh ponsel. Berdiri. Buka lemari. Lihat baju Rian yang masih bau keringat latihan. Aku pegang. Tapi gak ngerasa apa-apa lagi. Cuma kosong. Kayak hati aku sekarang. Malam itu Rian pulang. Matanya merah. Kayak habis nangis. Say, kita bicara, katanya. Suaranya serak. Tapi aku cuma geleng kepala. Gak mau denger apapun lagi. Aku tahu semuanya, Rian. Gak usah jelasin, kataku. Suaraku datar. Aku gak mau dia lihat aku hancur. Meski di dalam aku udah jadi debu yang bertebaran. Dia duduk di depanku. Tangannya gemetar. Aku salah. Say, aku gak mau kehilangan kamu. Tapi aku tahu, kata-katanya udah gak ada artinya buat aku. Udah terlambat. Aku masuk kamar. Pintu aku tutup pelan. Gak mau Rian denger aku nangis lagi. Aku duduk di lantai. Lihat bayangan bulan lelet masuk dari celah jendela. Samar-samar. Aku ingat pertama kali Rian bilang dia sayang aku. Di tepi sungai kecil deket rumah. Angin bawa bau rumput basah. Dia pegang tanganku erat. Jari-jarinya hangat. Say, aku gak janji banyak. Tapi aku janji bakal jagain kamu, katanya. Matanya jernih. Aku percaya. Gak pernah mikir janji itu bakal patah kayak kayu kering. Sekarang, janji itu cuma gema kosong di kepalaku. Aku buka laci. Lihat surat-surat lama dari Lia. Tulisannya rapi. Cerita tentang mimpinya jadi penyanyi. Penuh harapan. Lo sahabat terbaikku. Aku gak akan nyanyi tanpa lo. Tulisnya dulu. Tinta birunya udah pudar. Kayak persahabatan kami yang hilang. Lenyap entah kemana. Aku lipet surat itu. Taruh balik. Gak sanggup baca lagi. Aku berdiri. Buka lemari. Mulai ambil baju. Gak tahu mau kemana. Tapi aku harus pergi. Gak bisa tinggal. Aku tarik kaos lama. Bau Rian masih nempel. Aku lempar ke lantai. Ambil yang lain. Tanganku cepet. Kayak buru-buru kabur dari bayangan mereka berdua. Aku inget malam pertama di rumah ini. Rian bantu aku bongkar kardus. Ketawa pas aku jatuhin panci. Bilang, kita bakal bahagia di sini, Say. Dan aku percaya. Sekarang, kebahagiaan itu cuma ilusi yang aku buat sendiri. Aku tarik tas dari bawah ranjang. Debunya tebal. Aku buka, mulai masukin baju. Gak mikir rapi. Rian ketuk pintu. Say, buka dong. Kita bicara. Suaranya lelet. Tapi aku cuek. Terus packing. Gak mau denger. Gak mau lihat mukanya lagi. Aku ambil buku kecil dari meja. Catatan harian aku sama Rian. Tulisan tangan kami campur aduk. Cerita hari-hari awal. Aku buka. Baca satu kalimat. Lalu tutup. Aku lempar buku itu ke tas. Gak mau bawa. Tapi gak bisa ninggalin. Aku duduk di ranjang. Tarik napas. Coba tenang. Tapi dadaku masih sesak. Aku ingat Lia dulu bantu aku pilih warna cat buat kamar ini. Biru muda bagus, Say. Bikin tenang, katanya. Dan aku setuju. Gak tahu biru itu bakal jadi dingin. Sekarang, dinding biru muda itu cuma bikin aku ngerasa sendirian. Aku berdiri lagi. Tarik tas. Buka pintu. Rian masih di sana.
Matanya basah, tangannya gemetar. "Sei, jangan pergi," katanya. Suaranya pecah, tapi aku cuma lelet ngeliatin dia. "Aku udah gak punya tempat di sini," jawabku. Lalu aku melangkah pergi. Aku buka pintu depan. Angin malam dingin, bawa bau hujan yang mau datang. Aku tarik tas, gak nengok ke belakang, gak mau lihat Rian nangis di sofa. Aku jalan keluar. Langkahku pelan, tapi aku tahu ini akhir dari hidup yang aku pikir bakal selamanya dan awal dari sesuatu yang aku belum ngerti. Aku jalan di trotoar. Tas di pundakku berat, tapi gak seberat hati aku sekarang. Lampu jalan kuning pucet, nyanyi samar, bikin bayanganku panjang di aspal. Aku gak tahu mau kemana. Kaki cuma jalan, bawa aku ke halte bus yang sepi. Aku duduk di bangku besi, dinginnya nyanyi ke tulang. Aku tarik jaket lebih erat. Bus datang, aku naik, duduk di dekat jendela, lihat kota lelet bergerak mundur. Aku inget, Rian dulu suka ajak aku naik bus. Bilang, "Lelet aja, biar lama bareng." Sekarang, aku sendirian. Gak ada dia, gak ada Lia, cuma aku sama tas yang penuh baju sama kenangan. Aku turun di ujung kota. Apartemen kecil udah nunggu. Aku sewa tempat itu minggu lalu. Cuma rencana cadangan. Gak nyangka bakal beneran pakai. Kunci aku ambil dari bawah keset. Pintu kayu berderit pas aku buka. Dalamnya kecil, cuma satu kamar, sofa tua, sama meja kayu yang goyah. Aku taruh tas, duduk di sofa, dengar bunyi jalan raya dari jendela yang gak rapet. Malam itu, aku gak tidur. Cuma duduk, lihat plafon yang kuning dekil. Pikir apa yang salah sama aku? Apa aku yang gak cukup? Apa aku yang bodoh? Pagi dateng, aku buka tas, keluarin baju, taruh di lemari kecil yang bau kayu lembab. Aku ke minimarket, beli sabun, teh, sama roti. Coba bikin hidup baru. Aku masak air, duduk di meja, makan roti pelan, dengar bunyi klakson di luar. Aku ingat Lia dulu bilang, "Lo kuat, Say. Lo bisa apa aja." Dan aku coba percaya. Hari pertama di apartemen, aku cuma diem. Gak tahu harus ngapain, cuma denger pikiran aku muter. Tanya, kenapa mereka tega? Kenapa aku gak lihat apa-apa? Aku buka ponsel, lihat foto lama, aku, Rian, sama Lia di piknik, ketawa di bawah pohon, muka kami penuh matahari. Aku hapus, tapi tanganku berhenti. Gak bisa, aku taruh ponsel, berdiri, ke jendela, lihat orang-orang di luar, jalan cepet, ketawa, hidup kayak biasa. Tapi, aku ngerasa kayak patung yang gak bisa gerak. Malam kedua, Rian nelpon. Aku lihat nama dia di layar. Tanganku gemetar, tapi aku angkat. Aku minta maaf. Aku salah. Suaranya pecah. Aku diam aja. Aku tahu aku gak pantas minta maaf. Tapi aku gak mau lo pergi, katanya. Aku cuma bilang, terlambat Rian. Dan aku matiin. Air mata jatuh lagi. Aku duduk di lantai. Nangis pelan. Gak mau tetangga denger. Cuma aku sama hening yang bikin telinga aku sakit. Aku inget Lia dulu bilang, kita selamanya. Selamanya dia cuma omong kosong sekarang. Aku berdiri, buka pintu balkon kecil. Angin malam masuk. Aku tarik napas, coba buang rasa sesak di dada. Hari ketiga, aku coba keluar. Jalan ke taman dekat apartemen. Duduk di bangku kayu, lihat anak-anak main, ketawa. Aku coba senyum, tapi rasanya asing. Aku beli buku bekas dari toko kecil. Cerita tentang orang yang bangkit dari duka. Aku baca, coba cari jawaban. Tapi kata-kata itu cuma lelet nyanyi di kepala. Malamnya, aku nyanyi pelan. Lagu yang aku bikin sendiri. Suaraku goyah. Tapi aku terus coba buat hati aku dengar sesuatu selain kesedihan yang nyanyi. Aku ingat Rian dulu bilang, suara lo bagus, Say. Lo harus nyanyi lebih sering. Dan aku ketawa. Bilang, aku cuma buat lo. Tapi sekarang,
Aku nyanyi buat aku. Hari keempat, aku ke kafe kecil dekat apartemen, pesan kopi, duduk di sudut. Lihat orang lelet datang pergi, aku tarik buku catatan. Tulis apa yang aku rasa. Aku tulis tentang Rian, tentang Lia, tentang aku yang dulu, dan aku yang sekarang. Pen aku cepet, kayak buru-buru buang semua dari hati ke kertas. Pelayan kafe, cewek muda, senyum ke aku. Lagi nulis lagu? Tanyanya. Aku cuma ngangguk. Iya, buat nyanyi sendiri. Jawabku. Dia ketawa, keren. Aku pulang, bawa secuil senyum. Pertama kali dalam hari ini, aku ngerasa ringan. Meski cuma bentar. Aku duduk di sofa, buka buku catatan, baca ulang. Aku tulis lagu kecil, tentang hati yang patah, tentang jalan yang baru. Aku nyanyi pelan. Suaraku lelet jadi kuat. Aku coba bikin sesuatu dari reruntuhan. Hari kelima, aku ke toko bunga. Beli pot kecil sama tanaman hijau. Aku taruh di jendela, siram pelan, bilang sendiri, lo harus hidup, aku juga. Aku ingat Lia dulu suka bunga. Bilang, bunga bikin hidup ceria. Tapi sekarang, bunga ini buat aku. Gak buat kenangan dia, gak buat siapa-siapa lagi. Malam itu, aku denger Rian ketuk pintu apartemen. Aku buka, dia berdiri, muka pucet. Aku ninggalin Ben. Aku ninggalin Lia. Katanya, suaranya goyah. Aku lihat matanya, merah, bengkak. Tapi aku cuma bilang, itu pilihan lo Rian, bukan buat aku lagi. Aku tutup pintu, gak kasih dia masuk, gak bisa. Aku duduk di sofa. Dengar dia ketuk lagi, pelan, lalu berhenti. Aku tahu dia pergi, dan aku ngerasa lega, meski hati aku masih sakit, tapi gak seberat dulu. Hari ke-6, aku ke taman lagi, bawa buku catatan, duduk di bangku, tulis lagu baru. Tentang angin yang bawa pergi duka, tentang aku yang coba berdiri. Aku nyanyi pelan. Anak kecil lelet nyanyi, kakak nyanyi apa? Tanyanya. Aku senyum. Lagu buat kakak. Jawabku. Dia ketawa. Lari ke temennya. Aku lihat langit. Biru cerah. Kayak hari aku sama Lia dulu duduk di tangga sekolah. Tapi sekarang, biru ini milik aku. Gak dibagi sama siapa-siapa. Malamnya, aku masak nasi, bikin telur ceplok, duduk di meja, makan pelan, dengar bunyi motor di luar. Aku ngerasa hidup, meski kecil, tapi nyata. Aku buka ponsel, lihat pesan dari Nita. Lo di mana sih? Aku khawatir. Aku bales, aku baik, Nit. Lagi coba hidup baru. Dan aku tekan kirim, ngerasa ringan. Hari ke-7, aku ke pasar, beli sayur, ikan kecil, coba masak buat diri sendiri. Aku taruh piring di meja, makan sambil nyanyi lagu yang aku bikin. Aku inget Rian dulu suka masakan aku. Bilang, Say, lo chef terbaik. Aku ketawa, cuma sayur biasa, katanya. Tapi buat aku luar biasa. Sekarang, masakan ini buat aku. Gak buat dia, gak buat siapa-siapa lagi. Cuma aku yang coba hidup dari apa yang tersisa. Dari apa yang aku punya. Malam itu, aku duduk di balkon, lihat lampu kota nyanyi jauh. Aku tarik napas, ngerasa hati aku lelet jadi tenang. Meski luka itu masih ada, tapi gak berdarah lagi. Aku buka buku catatan, tulis lagi. Tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba nyanyi. Meski suara aku cuma didengar sama dinding kecil ini. Hari ke-8, aku ke toko alat musik kecil, lihat gitar tua di sudut, aku pegang, petik pelan. Ingat dulu, Lia ajarin aku main. Bilang, lo pinter sih. Aku beli gitar itu, bawa pulang, duduk di sofa, main pelan, nada-nada sederhana. Aku nyanyi, coba bikin lagu baru, tentang aku yang bangkit dari hening. Malamnya, aku denger tetangga nyanyi di sebelah. Suaranya fals. Aku ketawa kecil. Pertama kali aku ketawa beneran dalam minggu ini.
Aku ngerasa hidup, aku taruh gitar, buka jendela, lihat bunga kecil di pot, daunnya hijau, aku siram. Bilang pelan, kita sama. Ya, coba hidup meski kecil. Tapi kita coba. Hari ke-9, aku ke kafe lagi. Duduk di sudut, pesen teh, buka buku catatan. Tulis tentang hari-hari yang lelet jadi terang. Tentang aku yang coba nyanyi lagi. Pelayan yang sama senyum. Lagu lo jadi, tanyanya. Aku ngangguk, lagi coba, jawabku. Dia bilang, keren. Aku tunggu lo nyanyi di panggung someday. Aku pulang, bawa teh sisa. Duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku tulis. Tentang angin yang bawa pergi duka. Tentang hati yang coba sembuh. Aku ingat Lia dulu bilang, nyanyi lo bikin orang takut, say. Aku ketawa, makanya aku cuma nyanyi buat lo. Tapi sekarang, aku nyanyi buat aku. Hari ke-10, aku ke taman, duduk di bangku, lihat burung kecil nyanyi di pohon. Aku buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin baru. Aku nyanyi pelan. Orang lelet pada lihat, aku berhenti. Malu, tapi ada cowok tua bilang, lanjut, suara lo bagus. Aku senyum, lanjut nyanyi, ngerasa bebas. Malam itu, aku masak lagi, bikin sayur sop kecil, duduk di meja, makan pelan. Dengar bunyi hujan di luar, aku ngerasa hati aku lelet jadi hangat. Aku buka ponsel, Nita nelpon. Lo di mana? Aku mau ketemu, katanya. Aku bilang, aku di apartemen. Nit, dateng aja. Dan aku kasih alamat. Nita dateng, bawa roti, duduk di sofa, tanya, lo baik-baik aja? Aku ngangguk. Lagi coba, Nit. Dia peluk aku, bilang, lo kuat. Aku tahu lo bisa. Kami ngobrol sampai malam, ketawa kecil. Pertama kali aku ngerasa gak sendirian lagi. Aku lihat Nita, bilang, makasih udah dateng. Dia senyum, selalu. Hari ke-11, aku ke toko buku, beli pena sama buku catatan baru. Aku duduk di taman, tulis lagu tentang temen, tentang hidup yang coba aku bangun. Aku nyanyi pelan. Angin bawa suara aku jauh. Aku ngerasa ringan, meski luka itu masih ada. Aku tahu, aku bisa lelet jadi orang yang baru. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang aku yang coba berdiri, tentang hari yang lelet jadi cerah. Aku inget Rian sama Lia, tapi gak sakit lagi, cuma bayangan yang lelet pudar. Aku tarik napas, bilang sendiri, aku bisa, aku cukup. Hari ke-12, aku ke kafe, duduk di sudut, pesen kopi, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba nyanyi. Pelayan bilang, lo harus nyanyi di panggung kecil kami someday. Aku ketawa, mungkin kalau aku berani. Dia senyum, aku yakin lo bisa. Aku pulang, bawa kopi sisa, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu baru tentang angin yang bawa pergi duka. Tentang aku yang coba hidup lagi. Hari ke-13, aku ke taman, duduk di bangku, lihat anak-anak main. Aku buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin cerah. Meski pelan, aku nyanyi pelan. Orang lelet pada denger. Aku gak malu lagi, cuma nyanyi. Ngerasa suara aku punya tempat, meski cuma di taman kecil ini. Malamnya, aku masak nasi, bikin ikan goreng, duduk di meja, makan pelan, denger bunyi hujan lagi. Aku ngerasa hati aku lelet jadi penuh. Meski kecil, aku buka ponsel. Nita kirim pesan, Say, lo harus ketemu temenku. Dia suka musik. Aku bales, boleh Nit. Ngerasa ada harapan baru di depan. Hari ke-14, aku ketemu temen Nita, cowok namanya Bima. Dia musisi kecil. Bilang, suara lo bagus, Say. Kita bikin lagu bareng. Aku ngangguk. Kami duduk di kafe,
ngobrol tentang musik. Aku nyanyi pelan. Dia main gitar. Aku ngerasa hidup aku lelet, jadi punya warna. Meski cuma garis kecil, malamnya aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima, tentang hari yang coba aku bikin cerah, tentang aku yang baru. Aku inget Rian sama Lia, tapi gak sakit, cuma bayangan yang lelet hilang. Aku tarik napas, bilang, aku gak butuh mereka lagi, aku cukup. Hari ke-15, aku ke taman, duduk di bangku, lihat langit biru, buka buku catatan, tulis tentang aku yang coba nyanyi, tentang hidup yang aku bangun. Aku nyanyi pelan, orang lelet pada senyum. Aku ngerasa suara aku punya tempat. Meski kecil, aku tahu aku bisa berdiri, aku bisa nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin, tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku penuh. Aku inget, dulu aku takut sendirian, takut gak punya Rian, gak punya Lia. Tapi sekarang, aku tahu, aku cukup, aku bisa, meski langkahku pelan. Hari ke-16, aku ke kafe, duduk di sudut, pesen teh, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba berdiri. Pelayan bilang, panggung kami buka minggu depan. Lo nyanyi ya? Aku ketawa. Aku pikir dulu. Dia senyum. Aku tunggu. Lo berani kok? Aku pulang. Duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin, tentang angin yang bawa pergi duka, tentang aku yang coba nyanyi di panggung. Hari ke-17, aku ke taman, duduk di bangku, lihat burung kecil, buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin penuh. Meski pelan, aku nyanyi pelan, orang lelet pada denger. Aku gak takut lagi, cuma nyanyi, ngerasa suara aku punya tempat. Meski cuma di taman kecil ini. Malamnya, aku masak sayur, duduk di meja, makan pelan, denger bunyi hujan. Aku ngerasa hati aku lelet jadi tenang. Meski luka itu masih ada. Aku buka ponsel, Bima kirim pesan, lagu kita jadi say, lo nyanyi minggu depan. Aku bales, iya Bim. Aku coba, ngerasa ada sesuatu baru. Hari ke-18, aku latihan sama Bima. Duduk di kafe, main gitar, nyanyi lagu yang kami bikin, tentang hari yang coba aku bikin cerah, tentang aku. Bima bilang, suara lo beneran bagus say, lo harus percaya. Aku senyum, aku coba Bim, ngerasa ada temen baru yang bikin aku gak takut. Malamnya, aku duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima, tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku penuh. Aku inget Rian sama Lia, tapi gak ada sakit, cuma bayangan yang udah hilang. Aku tarik napas, bilang, aku gak butuh mereka, aku punya aku. Hari ke-19, aku ke taman, duduk di bangku, lihat langit cerah, buka buku catatan, tulis tentang aku yang coba nyanyi, tentang hidup baru. Aku nyanyi pelan, orang lelet pada denger. Aku senyum, ngerasa suara aku punya tempat. Meski kecil, aku tahu aku bisa berdiri, aku bisa nyanyi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin, tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku cerah. Aku inget, dulu aku takut gak punya siapa-siapa. Tapi sekarang, aku tahu, aku punya aku cukup. Meski langkahku pelan, aku bisa jalan. Hari ke-20, aku ke kafe, duduk di sudut, pesen kopi, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba berdiri. Pelayan bilang, besok panggung buka. Lo nyanyi ya? Aku ngangguk. Iya, aku coba. Dia senyum. Aku tunggu. Lo bakal keren di sana. Aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima, tentang angin yang bawa pergi duka, tentang aku yang coba nyanyi. Malam itu,
Aku latihan lagi. Duduk di balkon, nyanyi pelan, lihat lampu kota. Ngerasa hati aku lelet jadi penuh. Meski luka itu masih ada, tapi gak sakit. Hari ke-21, aku ke kafe, bawa gitar, naik panggung kecil. Tanganku gemetar, tapi aku nyanyi. Suaraku kecil, lelet jadi kuat. Orang pada dengar. Aku nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima. Tentang hari yang coba aku bikin cerah, tentang aku yang coba hidup. Suara, aku nyanyi di udara. Aku ngerasa bebas. Orang tepuk tangan, pelan, aku turun. Bima senyum. Lo keren, say. Aku ketawa, makasih Bim. Ngerasa aku punya tempat, meski kecil, tapi nyata. Malamnya, aku duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku nyanyi tadi. Tentang aku yang coba berdiri, tentang hari yang coba aku penuh. Aku ngerasa hidup. Aku inget Rian sama Lia, tapi gak ada rasa apa-apa. Cuma bayangan yang udah hilang. Aku tarik napas, bilang, aku gak butuh mereka. Aku cukup. Hari ke-22, aku ke taman. Duduk di bangku, lihat langit biru, buka buku catatan, tulis tentang aku yang nyanyi, tentang hidup yang aku bikin baru. Aku nyanyi pelan, orang lelet pada denger. Aku senyum, ngerasa suara aku punya tempat. Meski kecil, aku tahu aku bisa berdiri, aku bisa nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku cerah. Aku inget dulu aku takut sendirian, tapi sekarang aku tahu, aku punya aku cukup. Meski langkahku pelan, aku bisa jalan, aku bisa nyanyi. Hari ke-23, aku ke kafe, duduk di sudut, pesen teh, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba berdiri. Pelayan bilang, lo nyanyi lagi minggu depan? Aku senyum, iya, aku mau coba. Dia ketawa, aku jadi penutup lo tiap minggu. Aku ngerasa ringan. Aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang angin yang bawa pergi duka, tentang aku yang coba nyanyi di panggung kecil. Hari ke-24, aku ke taman, duduk di bangku, lihat burung kecil, buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin penuh. Meski pelan, aku nyanyi pelan. Orang lelet pada denger. Aku gak takut lagi, cuma nyanyi. Ngerasa suara aku punya tempat. Meski cuma di taman kecil ini, aku senyum. Malamnya, aku masak nasi, bikin telur, duduk di meja, makan pelan, denger bunyi hujan. Aku ngerasa hati aku lelet jadi tenang. Meski luka itu masih ada. Aku buka ponsel, Nita kirim pesan. Say, lo hebat. Aku bangga, aku bales. Makasih Nit, aku coba. Ngerasa ada temen yang bikin aku kuat. Hari ke-25, aku ke kafe. Duduk di sudut, pesen kopi, buka buku catatan, tulis tentang aku yang nyanyi, tentang hidup yang aku coba bikin baru. Aku nyanyi pelan. Pelayan denger, bilang, lo harus rekam lagu lo. Aku ketawa makin someday. Dia senyum, aku jadi fans pertama lo. Aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang aku yang coba berdiri, tentang hari yang coba aku penuh. Aku ngerasa hidup. Hari ke-26, aku ke taman, duduk di bangku, lihat langit cerah, buka buku catatan, tulis tentang aku yang coba nyanyi. Tentang hidup yang baru. Aku nyanyi pelan, orang lelet pada denger. Aku senyum, ngerasa suara aku punya tempat. Meski kecil, aku tahu, aku bisa berdiri, aku bisa nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku cerah. Aku inget dulu aku takut gak punya siapa-siapa. Tapi sekarang, aku tahu, aku punya aku cukup. Meski langkahku pelan, aku bisa jalan. Hari ke-27,
Aku ke kafe, duduk di sudut, pesan teh, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba berdiri. Pelayan bilang, "Lo nyanyi lagi besok?" Aku ngangguk. "Iya, aku mau." Dia senyum. "Aku bawa temen. Lo bakal punya penonton lebih banyak." Aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang angin yang bawa pergi duka. Tentang aku yang coba nyanyi di panggung. Hari ke-28, aku ke taman. Duduk di bangku, lihat burung kecil, buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin penuh. Meski pelan, aku nyanyi pelan. Orang lelet pada denger. Aku gak takut lagi. Cuma nyanyi, ngerasa suara aku punya tempat. Meski cuma di taman kecil ini. Malam itu, aku ke kafe, bawa gitar, naik panggung kecil, tanganku gemetar. Tapi aku nyanyi, suaraku kecil, lelet jadi kuat. Orang pada tepuk tangan. Aku nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima, tentang hari yang coba aku bikin cerah, tentang aku yang coba hidup. Suara aku nyanyi di udara. Aku ngerasa bebas. Bima sama Nita di bawah. Senyum, tepuk tangan, aku turun. Mereka peluk aku. Bilang, "Lo hebat, Se." Aku ketawa. "Makasih." Aku coba, aku pulang. Duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku nyanyi tadi, tentang aku yang coba berdiri, tentang hari yang coba aku penuh, aku ngerasa hidup. Hari ke-29, aku ke taman, duduk di bangku, lihat langit biru, buka buku catatan, tulis tentang aku yang nyanyi, tentang hidup yang aku bikin. Aku nyanyi pelan, orang lelet pada denger. Aku senyum. Ngerasa suara aku punya tempat, meski kecil. Aku tahu aku bisa berdiri. Aku bisa nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin, tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku cerah. Aku inget, dulu aku takut sendirian. Tapi sekarang, aku tahu, aku punya aku cukup. Meski langkahku pelan, aku bisa jalan, aku bisa nyanyi. Hari ke-30, aku ke kafe. Duduk di sudut, pesen kopi, buka buku catatan, tulis tentang hari-hari yang aku lewatin, tentang aku yang coba berdiri. Pelayan bilang, "Lo nyanyi lagi minggu depan?" Aku senyum. "Iya, aku mau." Dia ketawa. "Lo bakal jadi bintang kecil di sini." Aku ngerasa ringan. Aku pulang, duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin, tentang angin yang bawa pergi duka, tentang aku yang coba nyanyi di panggung kecil. Hari ke-31, aku ke taman, duduk di bangku, lihat burung kecil, buka buku catatan, tulis tentang hari yang coba aku bikin penuh. Meski pelan, aku nyanyi pelan. Orang lelet pada denger. Aku gak takut lagi, cuma nyanyi. Ngerasa suara aku punya tempat. Meski cuma di taman kecil ini, aku senyum. Malamnya, aku masak nasi, bikin telur, duduk di meja, makan pelan, denger bunyi hujan. Aku ngerasa hati aku lelet jadi tenang. Meski luka itu masih ada. Aku buka ponsel, Bima kirim pesan, "Say, kita bikin lagu baru lagi." Aku bales, "Iya, Bim, aku mau." Ngerasa ada harapan kecil yang tumbuh. Hari ke-32, aku ketemu Bima. Duduk di kafe, main gitar, nyanyi lagu baru. Tentang hari yang coba aku bikin cerah, tentang aku yang coba hidup. Bima bilang, "Lo makin bagus, Say." Aku senyum. "Makasih, Bim." Aku coba, ngerasa ada temen yang bikin aku nggak takut nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di sofa, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin sama Bima, tentang aku yang coba berdiri, tentang hari yang coba aku penuh. Aku inget Rian sama Lia, tapi gak ada rasa apa-apa, cuma bayangan yang udah hilang. Aku tarik napas, bilang, aku gak butuh mereka, aku cukup. Hari ke-33, aku ke taman, duduk di bangku,
Lihat langit cerah, buka buku catatan, tulis tentang aku yang nyanyi, tentang hidup yang aku bikin. Aku nyanyi pelan. Orang lelet pada denger, aku senyum. Ngerasa suara aku punya tempat. Meski kecil, aku tahu aku bisa berdiri, aku bisa nyanyi lagi. Malamnya, aku duduk di balkon, lihat lampu kota, main gitar, nyanyi lagu yang aku bikin. Tentang aku yang coba hidup, tentang hari yang coba aku cerah. Aku ingat, dulu aku takut gak punya siapa-siapa. Tapi sekarang, aku tahu, aku punya aku. Aku cukup. Meski langkahku pelan, aku bisa jalan.